Johon 13 porbo eko podo ete 17 podo Jisu aya cilaku akatako abung kotana sen param porob ayarte an ote disum bagekete apunta asen otia somedo pita kana mente Jisu adale taikente ote disumre ka joka kete pair ken dulaloket aya nijor ho kota are marang uter dulale utubet kuwa Jisu aya acilakolo ayuk pengreko jom tan taikena Jisu cakat kite badi kuwa atire sab ichi lagi troitando Simon ahon herel Iskariuturen Judas amon ure tuñ ader cabaka itaikena Isor apodo Jisu ay dari subere sobina jimetede ondo aedo Isor ta aete huju kene ondo Isor ta atege sen orwetene mente adan tan taikena ina adante jomnu lagi doble nate uteyana ondo horu akat sutui tutida ondo mayangre gamcate patuyene canabdo tosolare da pere ekida ondo cilakuwa katako abungke kote mayangre patulen gamcate jod hait ket kuwa abung te Jisu Simon Patras ta bitayana ente Patras menkeda Prabhu am anya akatam abungnya ci ente Jisu menrue keda an okonain paiti tene na ado inakam sumja otana mendo canatem sumja wa ente Patras menkeda kage am anya kata do alo uter alom abungnya Jisu kajirue am kany abung meredo am ondo alanga abiterre jan juri jupurido banua ente Simon Patras menrue kida enredo Prabhu anya akata sumet do kage ti ondo bo ojakedo abung tenyme Jisu kaje ora kane do kata sumet ke abungen tia dorkar otana ini gota homodo parci utergia apedope parci gia mendo subendo kage aya acilakoite mendo cakat kite aya badiko atire sab ichi mente Jisu adan tantai kena inamente ge ape soben jaket parci hokodope ka tanamente mitat kuwa aku akatako abung cabaket koredo sutui tusing ruwe kette dup ruwe yana ondo kuliket kuwa ape lagi okonain paite kida ape inape sumja otanachi ape do guru ondo Prabhu mentepe mitain tene sarite do apia guru ondo Prabhu ge tanain inamente ina do tiki gepe mitain tene mendo apia Prabhu ondo guru ge tanrion na apia akatakoin abung kida enredo apio neleka ape apere katako apabung pe ape lagi cilikein paiti kida apio enleka gepe paiti tia amenaa inamente ge ape nelekan unudubeny udube tut pia ape sariten kajie petana dasi do gomkete do ka maranga ondo kuleken hodo kuleken hoete marani ido ka tana na ado ape inakope adakette enlika kepe
पाइटी रे दो आशीर्वाद पे नामिया।